Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nanang, apay a masapul nga ibatidak ditoy ayan da Lola Levi? Ammoyo met a naunget. Pasensiakan a, anakko. Ngem saan ngamin a kayat ni uncle mo a kumuyogka kadakami. Isu nga ibatika pay laeng ditoy, a. Saan a bale, kanayonkanto nga umay sarungkaran. Ikarik dayta, anak. Pangaasim koma, dinak ibati, dinak panawan. Pasensiakan, anakko. Ngem ammok, dinaka baybay-an ni Lolam. Naunget laeng, ngem patiek a dinaka baybay-an gapu ta addaka iti poderna. Ania metten ti kastoy a gasatko? Siak ti agsagaba gapu iti panagsinayo ken ni Tatang. Husto koman, Sheena, anakko. Kasla madudog ti pusok gapu kadagita nga ibagbagam. Sige, panawankan ditoy. Innak kasarita ni Lolam. Kalpasanna, agawidakto metten iti balaymi ken ni uncle mo a Nardo. Laglagipem nga ipatpategka, Sheena, anakko. Ket kastoy kadi lattan, anakko? Ibatim lattan ditoy balay a kasla awan aniamanna ti anakmo? Ammok a saanyo a baybay-an ni Sheena, Nanang. Isu nga ibatik pay laeng kadakayo. Ammom met nga awan permanente a pagsapulak. Saanko a mapaadal ti anakmo. Dikay agdanag, Nanang. Siak met laeng ti mangpaadal kenkuana. Ti napateg ket makipagnaed pay laeng ditoy balayyo. Sige, ibatikon ti anakko kadakayo, Nanang, a. Diyo koma baybay-an. Makaammoka. Ngem siguraduem laeng a suportaram met laeng. Saanko a responsibilidad ti mangsuporta kenkuana. Ikarik dayta, Nanang. Ken innak met kasarita ni Sator tapno duakami a mangsuporta ken ni Sheena nga anakmi. Apay a kastoy ti napasamak? Siak ti agsagaba gapu iti panagsina dagiti dadakkelko. Oh, insan. Apay nga agsangsangitka? Adda kadi parikutmo? Ay, sika met gayam, insan Jikoy. Pasensiakan no agsangsangitak. Maladingitanak ngamin gapu iti pannakarakrak ti pamiliami. Nagsinan dagiti dadakkelko a didak man la pinanunot. Kastoy kadi a talaga ti gasatko. Ala, dika nagsangit, Sheena. Addaak laeng ditoy para kenka. Inarakupnak, insan? Dimo koma ikkan iti sabali a kaipapanan ti panangarakupko kenka. Maasianak ngamin unay kenka, insan. Isu a naarakupka. Agyamanak, insan. Ngem saanen a masapul nga arakupennak. Sige, mapanta iti sirok ti mangga. Mabilagta ngamin ditoy nagtugawanta. Nakarubbuatakon, Mare Diana. Intan, amangan no maladawta iti birthday party a papananta. Ay, saanta a maladaw gapu ta nasapa pay met. Ay, wen gayam, asino ngay ti kadua ti apokom a mabati ditoy balayyo? Sapay babai pay met ngarud. Ay, ket awan a, gapu ta duduakami met laeng nga agnanaed ditoy. Kabaelanna ti agmaymaysa, isu nga awan rumbeng a pagdanagam. Ala, inta ketdin. Ay, ania ngata no ikuyogta laengen? Saan a bale, apo met ti maysa a kumareta ti ag-birthday. Ay, saanen. Isu pay nga ay-aywanak no ikuyogta. Ibatita lattan ditoy balay nga agmaymaysa. Dakkelen ni Sheena, kabaelannan nga aywanan ti bagina. Ania? Awatem daytoy, kaanakan. Ipalutom ken ni Lolam a sidaenyo, wen? Agyamanak, Auntie. Ipalutokto ken ni Lola inton sumangpet. Ania? Awan pay laeng ni Nanang? Idinto ta sumipngeten? Apay, sadino kadi manen ti napananna? Imbagana kadi kenka? Saan, Auntie. Ngem rimmuarda ken ni Lola Diana a kumarina kano. Ay, unay metten ni Nanang. Inaramidna latta gayam ti madi nga aramidna nga uray addakan ditoy balayda. Auntie? Ala, umayka. Sumrekta dita balay. Ta aglutota para iti pangrabiam. Agyamanak, Auntie. Ay, talaga ngamin a mabisinakon. Innapoy laeng ti naluto. Isu laeng ti inluto ni Lola sakbay a pimmanaw. Ay, unay metten ni Nanang. Itay pay la gayam agsapa a pimmanaw ditoy balay. Kaasika met, kaanakan. O sige, ilutuanka pay sakbay nga agawidak. Agyamanak, Auntie. Kitaem, Mari Lebeng, nagadu dagiti sangailida nga ubbing. Sigurado nga ag-enjoy koma ni Sheena no inkuyogmo. Ay na, agyan lattan daydiay idiay balay. Isu pay nga ay-aywanak. Umayka ketdin, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumarita. Sige, a, no dayta ti kayatmo. Inta ngaruden. Ammok a makasalsalaka unayen. Hustoka, kumare. Talaga a kayatkon ti agsala. Gapu ta daytoy ti immayak ditoy. Naglaingkan nga umay mangapa kaniak, Sator? Apay, awan kadi met ti basolmo no apay a naiyadayo kadata ni Sheena? Dinak pabasolen. Gapu ta sika ti immuna a nangaramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak ita kenkuana? Mabatbati nga agmaymaysa idiay balay ti inam a mannugal. Ket, basolko kadi laeng dayta? Apay ngarud a saanmo a mapan sukonan ket makipagnaed kenka, alaman? Saan pay nga ita. Ngem talaga a kastanto ti aramidek. Uhu, nagadu a rasonmo. Ngem kinapudnona, saan met a kayat ti kadendennam nga iyawidmo ti anakta tapno makipagnaed kadakayo. Huston! Dinak suronen, ta amangan no makabilka. Padasem a ta idarumka! Alamisen ditoy ruar, Lenny. Ania kadi pay laeng ti ar-aramidem ditoy? Nardo. Apay nga agsangitka? Adda parikut? Maasianak la ngamin ken ni Sheena nga anakko. Kanayon nga agmaymaysa idiay balay. Amangan ketdi no adda dakes a mapasamak kenkuana no kanayon a kasdiay. Ket, ania ti kayatmo nga ibaga? Nardo, no mabalin. Dimon ituloy ti kayatmo a sawen, a. Diak kayat nga adda sabali a tao a makipagnaed kadata ditoy balay. Naawatam? Ngem, saan met a sabali a tao ni Sheena. Gapu ta anakko met. Di met, imbagam idi nga amin a napateg kaniak, ket ipategmo met. No ipilitmo ti kayatmo, agsinata laengen. Ibatimto kaniak ti anakta inton maipasngaymo. Diak kayat ti natangken ti ulona. Ania? Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna. Nasayaat a simmangpetkayo, Nanang. Agawidak metten. Ket nagkuna ngamin nga urayennak sika, Edna. Apay, adda kadi arak nga awitmo, a? Ay na, Nanang, dayta la ti ammoyo. Arak latta ti sapulenyo. Ket ania ngarud ti kaaddam ditoy balay? Inlutuak ni Sheena iti makan. Naiturogna metten. Isu a maamakak a mangpanaw kenkuana nga agmaymaysa. Ania? Ay na, Edna, kabaelan ni Sheena ti agmaymaysa ditoy. Kanayonto pay a mabatbati ditoy, ngem masangpetak met latta a nasayaat. Laglagipenyo nga intalek kadakayo ni Manang Leni. Isu a diyo rumbeng a baybay-an. Ammom, Edna, saanko a responsibilidad dayta nga ubing. Isu a dika koma agsao iti kasta kaniak. Ania? Inayabannak koma a, no agmaymaysaka gayam a naturog ditoy balayyo idi rabii, insan. Mabainak met a, insan Jikoy. Saanmo met nga obligasion ti mangbantay kaniak. Awan parikut kaniak, insan. Inton maminsan, umaynakto ayaban, a. Amangan ngamin no adda loko-loko a tao, ket pagang-angawannaka. Dinak koma met a butbutngen, insan. Sapay kanayon nga ibatinak ni Lola ditoy balay. Saanka a butbutngen, insan. Ibagbagak laeng ti pudno. Nasayaat ta nadanonkayo pay ditoy balayyo, Nanang. Adda napateg nga ibagak. Apay, ania ti ibagam? Ala, agawaam nga ibaga, gapu ta amangan no maladawak iti pagna. Oh. Adtoy ti kuarta. Para kadakayo ken ni Sheena nga anakko. Ay na, dayta man ti kayatko. Rumbeng laeng a mangtedka iti igatangmi iti kanenmi ken ni Sheena. Wen, Nanang, awan parikut iti dayta. Ngem aywananyo koma met ti apokoyo. Diyo koma met pampanawan ditoy balayyo nga agmaymaysa. Nangruna iti rabii. Dayta la gayam. Dika agdanag. Manipud ita, saankon a panawan ti apokok nga agmaymaysa ditoy balay. Agyamanak ngarud no kasta, Nanang. Sige ngarud, agpakadaakon. Nala, ket agyamanak manen iti intedmo a kuarta. Inton sumaruno ti pannakisaritam iti anakmo, gapu ta napan idiay pagadalan. Wen, Nanang. Sige, patuloyakon. Sige. Ania ket ta saanen? Rummuarak ketdin. Addan pakisugalko ken pagpasikatko kadagiti gagayyemko. Igatangakto lattan ni Sheena iti maysa a biskuit ken juice. Sigurado a maragsakan daydiay. Tatang, nasayaat ta nakitakayo ditoy dalan. Kailiwkayo unayen. Arakupenkayo man. Ay na, Sheena, anakko. Ngem, apay a magmagnaka? Nangtedak met ken ni Nanang iti allowance-yo idi kalman. Ay, diak ammo a kasta a, Tatang. Magmagnaak a, gapu ta awan inted ni Lola a pagpletek. Ania? Saan a mabalin ti kasta. Delikado ti magmagna, anak. Nangruna iti kas kenka. Apay, naibus ngatan a dagus ti kuarta nga intedko ken ni Lolam? Diak ammo, Tatang. Basta inggatangannak ni Lola idi kalman iti maysa a biskuit ken juice. Isu ti binalonko itay. Ania? Ala, aglugankan nga agawid. Ikkanka iti pagpletem. Kasaritakto ni Lolam maipapan iti daytoy. Saanen, Tatang. Amangan no ungtannak ni Lola no aramidenyo ti kasta. Ala ngarud, lumuganka ngaruden. Adda itan ti jeep. Itedkon ti pletem iti driver. Agyamanak, Tatang! Ania ti kunam, bayaw? Nakitam a magmagna ni Sheena a naggapu idiay pagadalanda. Wen, ket masuronak iti inayo. Apay a masuronka? No awan met intedmo nga allowance ti anakmo. Ket no nangtedak iti 2,000. Ngem apay a nagnagna ti anakko? Ni, amangan ngarud no napan manen insugal ni Nanang ti kuarta. Kasta met ti atapko. Isu a kasaritam ni Nanang, gapu ta talaga a makaung-ungetak. Ay, unayen ni Nanang no bilang ta insugalna manen ti kuarta ni Sheena. Ala, bay-am, kasaritakto ni Nanang. Saan a mabalin ti kasdiay nga aramidna. Annay ko, Lola! Apay kadi manen a kuddotendak? Nasakit! Apay, nagpulongka kadi iti amam, a? Apay nga inungtannak ni antim nga Edna, gapu ta nagnagnaka a nagawid idi kalman? Nagdamag ngamin ni Tatang no apay a magmagnaak. Idinto ta adda kano intedna kadakayo a kuarta. Ngem kunak a diak ammo, gapu ta awan met intedyo. Kasano nga adda itedko? Ket inggatangko ngaruden iti juice ken biskuitmo. Awan a talaga ti panunotmo. Sorry, Lola. Diak met ngamin ammo a kasta. Ala, Kasaritam ti amam, ket ibagam nga awan ginastosko a kuartayo. Nalawag kadi, a? Wen, Lola, nalawag. Ngem pangngaasiyo, ta didak koma metten saktan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsina da Lene ken Sator, ket nagbati ngarud ni Sheena iti sidong ti apongna. Naliday daytoy, ta kanayon nga ibati ti apongna iti balayda nga agmaymaysa. Iti sabali a bangir, maasian met laeng ni Lene iti anakna, isu a kayatna nga alaen iti dennana, ngem saan a kayat ti kadendennana a ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Husto koman, Lola. Dinakon kabilen. Ibagakto laengen ken ni Tatang nga awan ginasgastosyo. Rumbeng laeng! Papanawenka ditoy balay ta makitam. Ala, inka agluton. Ammom metten ti agluto iti innapoy. Wen, Lola. Talaga a pumimpintaska, insan Sheena. Ad-addan nga agminar ti kinapintasmo, gapu ta balasangkan. Saanak pay a balasang, insan Jikoy. Ubingak pay. Saan ngarud a madlaw nga ubingka pay. Matured ka ngamin a kitkitaen. Kasta met laeng ti ibagbaga dagiti gagayyemko. Ngem, saan a dayta ti pagsaritaanta, insan. Umayka, inta agkape dita uneg. Adda inlambongko dita a bagas ti kamote. Awan kadi manen ita ni Lola Levi? Adda, ngem matmaturog pay laeng. Kasta unay ngamin ti bartekna idi rabii. Ay, sayang ngarud no kasta. Ha? Apay a sayang a kunam, insan? Ah? Kua. Kunak koma a kadkaduaenka pay laeng ditoy balayyo no awan ni Lola. Kasta kadi? Mabalin met latta nga agtalinaedka ditoy no kayatmo. Agis-istoriata ditoy paraangan. Nalamlamiis ngamin ditoy. Sana bale, ta Sabado ita. Awan klasemi. Wen met ketdi a. Sige ngarud, inta agkape. Kayatko ti mangan iti kamote. Oh, adtoy Sheena, anakko. Inyegankayo ken ni Lolam iti bassit a grocery. Agyamanak, Nanang. Ay, wen gayam. Kumustakan ditoy? Kastoy latta, a. Diak latta marikna ti panangipateg ni Lola kaniak. Kasla padagsenak para kenkuana. Kasdiay la siguro a talaga ni Lolam, anakko. Ngem saanmo latta napakpakitaan iti madi. Ipariknam latta ti panangipategmo kenkuana. Wen, Nanang. Ay, wen gayam. Umadanin ti panagturposko iti high school. Sapay la koma, a, ta makadar-aykayo ken ni Tatang. Ay, siak lattan ti umay, anakko. Saanmon nga ay-ayaban ni tatangmo. Ngem, kayatko koma a duakayo a makaimatang iti panagturposko. Ken maysa, ad-adda met a ni Tatang ti mangmangted iti allowance-ko. No ipilitmo ti mangayab kenkuana, saanak la ngaruden nga umatendar. Ngem, apay, Nanang? Kayatko laeng met a duakayo nga adda inton graduationko. Apay, Sheena, kayatmo kadi nga agsinnublian dagiti dadakkelmo? Isu nga ipilitmo ti kasta a rasonmo. Tata Nardo. Oy, nagsinan dagiti dadakkelmo, a? Isu a dimo ngarud ipapilit a padar-ayen ni tatangmo no kayatmo a makadar-ay ti inam, a? Tata, ania kadi la unay ti diyo pangayatan nga umayda a dua? Nabayagen nga agdendennakayo ken ni Nanang. Ket imposible nga agsinnublianda pay. Huston, anakko. Dimo sungsungbatan ni angkelmo a Nardo. Gapu ta amangan no makaunget kenka. Dayta ket ti madi kadakayo, Nanang. Didak pay ammo nga isakit. Sige ngarud. Adda kadakayo no dumar-aykayo wenno saan. Total, saanak a napateg kadakayo. Bagiyo laeng ti napateg ken ti bukodyo a pagragsakan. Isu a nasaysayaat siguro no lipatennak laengen nga anakmo, Nanang. Sheena, anakko. Adtoy ti danum, kaanakan. Uminumka. Agyamanak, Auntie. Apay ngamin, ania ti napasamak? Apay a nagsungbatkayo ken ni nanangmo? Nakitak a kasta unay ti sangitna a limmabas ditoy balay. Auntie, saandak nga ipatpateg dagiti dadakkelko. Bagida laeng ti ammoda a panunoten. Kayatko laeng met a duada koma a dumar-ay ken makaimatang iti panagturposko. Ngem saan a kayat ni Uncle Nardo. Saan met a makapagkedked ni Nanang. Gapu ta naturay ti kadendennana ita. Ay, unay met ngaminen ti kastoy a situasionyo, aya. Ket ni tatangmo ngay, ania ti kunana? Diak pay nakasarita, Auntie. Nalabit. Isunto laengen ti ayabak tapno awanen ti riri. Ala, kasta la ngaruden ti aramidem. Naimon ngamin ni Nardo. Isu a dina kayat nga aginnasideg da nanangmo ken tatangmo. Annayko, Nardo! Masaksakitanak! Dimo koma met mesmesan ti takiagko! Ania? Kayatmo ti makisinnublian iti sigud nga asawam? Isu a kayatmo ti dumar-ay iti graduation ti anakyo? Ha? Saan a pudno dayta. Kayatko la koma met a patgan ti kiddaw ti anakko. Adu unayen dagiti nagkurangak kenkuana. Ulbodka! Naulpitka, Nardo. Bagim laeng ti ammom a panunoten. Saannak nga ay-ayaten, gapu ta saanka met nga agtalek kaniak. Nagano nga ibagbagam? Basta awan umat-atindar iti graduation ni Sheena. Diak kayat nga agkitakayo iti asawam. Maawatam! Ania? Anian ti kastoy a gasatko? Nadadael ti pamiliak. Nagrigat ti situasionko. Diak pulos marikna ti panangipategda kaniak. Diosko, kastoy kadi ti nayurit a gasatko? Sheena, anak. Sheena, anak. Pasensiaka koman no kastoy ti nagbanagan ti pamiliatayo. Dimi nalabanan ti sulisog. Isu a narakrak ti pamiliatayo. Tatang, napategak kadi kadakayo? Wen, anak. Ipatpategka. Isu ngarud nga ikarkarigatak latta a pagadalenka. Nga uray met adda dagiti kakabsatmo a supsuportarak. Ipatpategka, anakko. Ngem narigaten a maurnos ti amin. Isu a sapay la koma ta maawatam ti situasion. Nagrigat ti situasiontayo. Kayatkayo a makadenna ken ni Nanang, ngem saan metten a mabalin. Ipatpategkayo, Tatang. Ket ar-arapaapak latta a maurnosto met laeng ti amin. Basta, anak, atendarak ti graduationmo. Kayatko a maimatangan ti panagturposmo iti sekundaria. Ikarik dayta, anak. Apay a dimo man la mapatgan ti kidkiddawen ti anakta, Lenny? Laglagipem koma met. Adu ti nagkuranganta kenkuana. Bassit laeng a banag ti kidkiddawenna. Dimo la ngamin ammo ti situasionko ita, Sator. Kinapudnona, kakaasiak laeng a nagrasrason tapno makapagsaritata laeng. Ammok, naimon ti kadendennam ita. Ngem dina la ketdin maawatan ti situasion. Graduation met ti atendaranta. Adu ti tao idiay pagadalan. Ammom met, kasdiayen a talaga ti ugalina. Ket diak kayat a tumngaren, ta siak met ti madaksan. Ala, makaammoka ngaruden a mangngeddeng no ania ti aramidem. Basta siak, atendarak ti graduation ti anakta. Sadino kadi manen ti naggapuanyo, Nanang? Apay nga itakayo laeng? Itay pay nga agur-urayak ditoy balayyo. Ket napanak naghappy-happy a. Ay, sigurado a napankayo manen nakiinom ken nagsugal ania, Nanang. Ay na, diyo koma met isugsugal a ti it-itedmi kadakayo a kuarta. Ania, naglaingkan a mangdiktar kaniak, sika, Edna. Daytoy laeng ti pagragsakak, ipagelyo pay. Ngem, Nanang. Ay na, ania kadi aya ti gagaram? Apay nga addaka manen ditoy balay? Kayatkayo laeng a kasarita. Pangaasiyo, saankayo koma met nga agkarapanaw ditoy balayyo a. Nangruna no adda ni Sheena. Laglagipenyo a babai diay apokoyo. Amangan no maisagmak. Kasano koma a maisagmak? Kabaelannan ti bagina. Ken maysa, adda met ni Jekoy a kasinsinna a kanayon a kadkaduana ditoy balay. Pakadanagam aya? Ngem sabali latta met a no addakayo. Ay, sumardengka man! Nan, kuartam man ketdi. Awanen igatangko iti masapsapulmi ditoy balay. Naa? Inyagankayo iti groceries. Awanen kuarta a maitedko kadakayo, gapu ta inggatangkon. Ay, intedmo la koman kaniak tapno siakon ti nangigatang. Aniaka metten? Diak kayaten ti mangted kadakayo iti kuarta, Nanang. Ammok ngamin nga igatangyo laeng iti arak wenno isugalyo. Sadino ti naggapgapuam, ha? Sumungbatka! Ibatannak, Nardo. Masaksakitanak. Kunam a mapanka makitsinna, ngem saan gayam. Nakisinnarakka iti daydiay nga asawam. Apay! Kayatmo ti makisinnublian kenkuana? Ibagam laeng, ta isublikan kenkuana no dayta ti kayatmo. Saan a pudno dayta. Adda laeng nagsaritaanmi maipapan ken ni Sheena. Ulbod! Diak patien dagita nga ibagbagam. Nalabit nga adda pagtultulaganyo, isu a nagsinnarakayo. Saan a pudno dayta, kunak. Makaammokan. No mamatika wenno saan, awanen maaramidak. Apay nga itultulokmo a kabkabilennaka laeng ni Nardo? Saan met nga isu ti legal nga asawam. Isu ketdin ti mangkabil kenka. Saanak lattan a nagsasao tapno saan a kumaro ti situasion, Edna, adingko. Ania ket ngaminen ti kastoy a sinerrekmo aya? Pasensiakan, adingko. Mairamramankan iti gulomi ita. Ngem, awan met ngamin sabali a pagkamangak. Sika laeng ti ammok nga asitgan. Ay, sorry, manang. Naibagak laeng ti kasdiay. Ngem saanna a kayat a sawen a baybay-ankan. Agkabsatta, isu nga agtinnulongta. Ay, unayen aya. Agyamanak, adingko. Sige, agawidakon. Amangan no ad-adda a makaunget kaniak ni Nardo, gapu ta dinak manen makita idiay balay. Sige. Ket agan-annadka. Nakakaasi met ni Nanang no kasta, Auntie. Sige, saankon nga ipilit ti kayatko. Saankon nga ayaban inton graduation tapno saanen a dangran ni Uncle Nardo. Ni Tatang lattan ti ayabak tapno maimatanganna ti panagturposko. Kasta laengen ti aramidem, kaanakan. Naimbag la ketdin ta maawatam ti situasion. Ipatpategko latta da Nanang ken Tatang nga uray kastoy ti situasionmi, Auntie. Wen, nasayaat no kasta. Itultuloymo ti kinasayaatmo a tao, gapu ta dayta ti kasayaatan. Wen, Auntie. Ala ngarud, panawanka pay. Innak la kasarita ni Nanang, amangan no pumanawto manen. Sige laeng, Auntie. Inka lattan danunen ni Lola. Sumangkautro met daydiay a kabsatmo. Agbalbalin ketdin a martir iti denna diay kadendennana ita. Isu nga awan la ti interesko a dumngeg kadagita nga istoriam, sika, Edna. Ay, ngem nakakaasi ti langana. Nakitayo la koma idi immay idiay balaymi. Ket basolko ngarud ti kasdiay a nagbanaganna. Laglagipem nga isu ti nangpili iti kasdiay a nagbanaganna. Ala, saanyon a sidiren ni Manang Leni. Ipategyo ketdi ti kaanakak, ta kaasi met. Ket ania ngarud ti aramidek ita? Saan kadi a pinagnaedko ditoy balay? Apay, saan kadi pay a makuna a panangipateg ti kasta, a, Edna? Addakayo manen, Tatang? Wen, anak. Umayko ited ti abastoyo ken ni Lolam. Oh, adtoy, awatam. Agyamanak unay, Tatang. Sige, sumrekkayo. Ay. Anian ti kasta a langa ni Nanang? Inturogna lattan ditoy salas gapu iti nakaro a bartekna. Wen ngarud, Tatang. No dadduma, baybay-ak pay ketdin, a. Ngem inton makariing, ungtannak met. Binaybay-ak kano a nalamminan. Ay, anian ni Nanang? Oh, adtoy ti kuartam, anakko. Alaemon. Idulinmo. Dimo it-ited ken ni Lolam, ta amangan no isugalna manen. Agyamanak, Tatang. Wen, diak ipakpakita daytoy ken ni Lola, tapno adda pagpletek a mapan ageskuela. Wen, anakko. Saan a nasayaat a magmagnaka, gapu ta delikado. Insan Jekoy, nasayaat met ta addaka. Oh, apay kadi, insan? Ania ti masapulmo? Mabalin kadi? Tulongannak. Iserrekta ni Lola idiay siledna. Diak ngamin mabagkat gapu ta nadagsen met. Ne, naiturogna met nga agpayson ditoy salas. Ala, dika madanagan. Siakon ti mangbagkat ken ni Lola. Agyamanak, insan. Ngem amangan no mataktakka met. Addan sa met papanam. Adda ngamin awitmo a bag. Awan papanak, insan. Kinapudnona, makiturogak koma ditoy balayyo ita a rabii no mabalin. Ha? Makiturogka ditoy balay, kunam, insan? Ket wen, ipakadakto ken ni Lola inton agriing. Apay a makiturogka ditoy? Idinto ta asideg met ti balayyo. Ania ti makagapu, insan? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimmuar ti agina a da Gloria ken Sheila, ket binilinda ni Katrina nga aglaba iti murengda. Ngem iti dayta met laeng nga aldaw, Nagtalaw daytoy nga uray awan pulos kuartana. Nakadanon iti sentro ti ili, ket kasta unay a bannog ken bisinna. Gapu ta nagnagna, adda lakay a nangted kenkuana iti makan, ket inallukoyna a sumurot kenkuana. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sumurotkan kaniak, balasangko. Ta amangan no ania pay ti mapasamak kenka ditoy sentro. Tata? Umaykan, sumurotkan kaniak. Ngem inta pay makitienda sakbay nga agawidta. Wen, Tata, sumurotak kadakayo. Sige. Akinanata pay, ta aglutotanto iti kanenta, apok, ha? Wen, Tata. Apong, kunam lattan kaniak, ta lakayakon. Sige, Apong. Asino ti kaduayo ditoy balayyo, Apong? Siak laeng ti agnanaed ditoy. Gapu ta adda dagiti annakko iti adayo. Sarungkarandak met sagpaminsan. Ken kanayondak met ketdi a paw-itan iti kuarta nga uray agpenpensionak. Ngem rumbeng nga adda kaduayo, ta lakaykayon, Apong. Adda tay kaarruba dita a balasang nga ayabak koma nga agnaed ditoy balayko tapno adda kadkaduak. Ngem addaka metten, isu a sika laengen a. Wen, Apong, ket agyamanak unay. No lakay ta makaanuska ditoy balayko, nawayaka latta nga agnaed ditoy agingga't kaykayatmo, Katrina. Agyamanak manen, Apong. Ti awanan bain idiay a Katrina, sadino ti napananna? Wen ngarud, Mama, saan met a naglaba? Sapay nagadu dagiti kawesko a labaanna koma. Urayenta nga agsubli, ta pagikaruak man. Makaraman manen kaniak daydiay a danga. Uray siak, Mama. Ipungotko apaman a sumangpet. Nasukir daydiay a babai. Ania ngata no pagtalawenta laengen ditoy balay, Mama? Total, sika metten ti akimbalay ditoy, ta inkallaysanaka idi ti amana. Sheila, saan a mabalin. Marigatanta la ketdi ditoy balay. Asino ti agluto no pagtalawem? Ti aglaba iti kawesta? Sabagay. Isu ti babaonenta ditoy. Libre pay. Saanta a tangdanan. O, sige, Mama. Maawatak. Isu pay a tangdanan no mangalata iti katulong. Wen, Mama. Saanta ngaruden a pagtalawen ni Katrina. Ta tungpal biagna nga agserbi kadata. Rummuarak, innak sarungkaran ni Katrina. Ken isublik ti paniona, Mama. Asino ti kaduam? Siak laeng, Mama. Ngem, amangan no makasalawka manen iti dakes a tao. Saan met siguro. Ngem, anak, amangan no ania manen ti mapasamak kenka idiay. Dikay agdanag, Mama. Awan dakes a mapasamak kaniak. Agan-annadak. Amangan no sapulennaka ni Felina. Ania ngata no isurotmo laengen? Saan, Mama. Ken masuronak ken ni Felina. Kanayon a sumursurot kaniak. Agayatka kadi kenkuana? Saan. Saanko nga ay-ayaten ni Felina. Isu laeng ti aggusto kaniak, Mama. Oh, addaka met, Felina. Ania dayta iggammo? Merienda, tita. Idissok ditoy lamisaan. Impalutok iti katulongmi. Umaykayo para manen. Patiek a magustuanyo. Bilo-bilo, tita. Naimas dayta. Ken paboritok pay. Ayan ni Jerome, tita? Rimmuar. Adda la kano sarungkaranna a gayyemna. Apay a dinak insurot? Apay a saan a nagpakada kaniak? Ha? Nasken kadi nga agpakada kenka? Wen a, tita. Ngamin, siakton ti agbalin nga asawana. Ngarud, nasken nga agpakada kaniak no adda papananna. Ania? Hustoak, tita. Saan kadi? Rumbeng nga agpakada kaniak ni Jerome. Kua, saankayo pay nga agasawa. Isu nga awan aniamanna no saan nga agpakada kenka. Ay, saan, tita. Ti kayatko, agpakada kaniak. Uray idiay pagadalan. Ti kayatko, dakami latta ti agkuyog. Diak kayat a makikuyog iti sabali a babai. Siak laeng. Nagkinnaawatankayo kadin iti anakko? Wen, tita. Ay-ayatennak ni Jerome. Ket ay-ayatek met. Lolo, apay a kasdiay ni Jerome? Saan a nagpakada kaniak. Ha? Saan a nagpakada kenka? Ne, apay, napananna aya? Adda kano sinnarungkaranna a gayyemna. Ne, apay ngay a saan a nagpakada kenka? Amangan met no babai diay sinnarungkaranna a gayyemna, Lolo. Babai? Wen, Lolo. Saan a mabalin. Diak kayat nga adda sabali a kadekketna a babai. Siak koma laeng, Lolo. Wen, apo. Sika laeng. Siak ti agbalin nga asawana inton madanon ti aldaw. Isu a nasken a siak laeng ti kakuyogna iti sadinoman a papananna. Hustoak kadi, Lolo? Wen, Felina, apo. Hustoka. Asino daytoy lalaki a masabatko? Kasla ita laeng a makitak ditoy, a. Miss, mabalin kadi ti agdamag? Ania daydiay? Adda kadi am-ammom nga agnagan iti Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Wen, kayatko la a sarungkaran. Agurayka. Asinoka kadi? Ken apay a sapsapulem ni Katrina? Siak ni Jerome. Agpagayamkami ken ni Katrina. Kayatko la a sarungkaran. Ken kayatko nga awisen idiay balay ta kayat ni Mama a makita. Apay a kayatna a makita? Kayat nga ikkan ni Mama iti sagut gapu iti panangtulongna idi kaniak. Ah, kasta? Ania a sagut ti itedna ken ni Katrina? Ikkanna iti bassit la a gatad. Kayatna a mismo a ni Katrina ti pangyawatanna. Kasta kadi? Kinapudnona, nagtalaw ni Katrina, ket saanmi nga ammo no sadino ti nagturonganna. Ha? Umayka, mapanta idiay balay, ta yam-ammoka ken ni Mama. Adu ti ibagami kenka maipapan ken ni Katrina. Wen, Jerome, dayta ti kinapudno maipapan ken ni Katrina. Dimo la ammo, ngem talaga nga agtatakaw daydiay. Ha, takawanna dagiti kakaarruba ditoy. Mangibabain daydiay a babai. Isu a kanayon nga ungtan ni Mama. Dusaenna pay, ngem kaskasdi nga agtakaw latta. Maitited met ti amin a kayatna. Kasta kadi? Nagtalaw ditoy balay, ket tinakawna amin a kuarta ni Mama, agraman alahasna. Saan kadi, Mama? Ha? Kua? Wen, wen. Pudno ti kuna ni Sheila. Kasla anghel ti rupana, ngem anghel diablo met gayam. Sige ngarud, agpakadaakon. Ta ngay awan met gayam ni Katrina. Kua, no pay awan ni Katrina, kayatko nga agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin kadi? Wen, awan met dakesna. No kasta, mabalin kadi nga isurotnak idiay balayyo? Ha? O, sige. Okay. Urayennak ngarud ta agrubbuatak, Jerome. Naasikasom kadin ti panagtransfermo iti pagadalan, Katrina? Wen, Apong. Nalpasen. Ket maituloyko met laengen ti agadal. Wen a, sayang met no agsardengka. Wen ngarud, Apong. Saan a bale, agawatak iti lalabaan. Isu pay ti sueldok nga igatangko iti kasapulanta. Ala, kuartam lattan, apok. Saan a bale ta adda met pensionko. Ken agipawpaw-it dagiti annakko iti kuarta. Apo. Basta ikaedmo ti agadal a, apok, tapno makaturposka. Apay, Jerome? Asino di babai nga insangpetmo ditoy balayyo? Maysa a pagayam. Saan a mabalin ti kasta nga ar-aramidem. Mangisangpetka ketdin iti babai ditoy balayyo? Ha? Ne, kasla asawanak metten iti kasta a panagsasaom, Felina. Talaga met! Agbalinakton nga asawam. Isu a kasla agasawatan. Mabalin kadi, umadayoka kaniak. Ala, agawidkan. Saan a mabalin. Ditoyak pay balayyo. Saanka a kayat. Isu a sardengannakon. Lolo, nasairak iti imbaga ni Jerome. Saannak kano a kayat nga agbalin nga asawana. Ania? Ne, apay a kasta ti imbagana? Adda ngamin tay sangailina idi kalman a babai. Daydiay sa met ti kayatna. Saan a mabalin. Ay-ayatek ni Jerome, Lolo. Agkallaysakami koma itan. Ha? Saan a mabalin, apok. Ubbingkayo pay. Naimbagto laengen, inton makalpaskayon iti panagadalyo. Agkallaysakami itan, Lolo. Ibagak kada Papa ken Mama. Ubbingkayo pay, apo. No kasta, ditoyak ngaruden balayyo nga agnaed, Lolo. Wen, sige. Adda met bakante a silid ditoy. Idiayen ti silidmo. Agyamanak, Lolo. Nagdadakes dagiti istoria ni Sheila maipapan ken ni Katrina, anak. Wen, Mama. Ngem nakadkadlaw nga agul-ulbodda laeng. Nasayaat a tao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sadino ngarud ti ayanna ita? Saanda kano met nga ammo, Mama. Sayang. No koma ta ammona ditoy balay, ditoy latta koman nga immay. Diak met ngamin naibaga kenkuana ti address-ko. Ken saan met ngamin a nagdamdamag. Ta ti saritaanmi, agkitakami manen idiay kabatoan a nagam-ammoanmi. Sadino ngaruden ti nagturonganna? Saanda kano nga ammo, Mama. Sapay koma ta agkitakaminto pay. No koma ta ammota ti nagturonganna, sukonenta koma, ket ditoyen balay nga agnaed. Ania ti kayat a sawen dayta a maleta, Felina? Napanko innala dagiti kawesko dita balay. Ngamin, ditoyakon balayyo nga agnaed. Ania? Apay nga agnaedka ditoy? Ket nagasideg dayta balayyo. Basta ditoyakon balayyo nga agnaed, Jerome. Ta kasta ti kuna ni Lolo. Ala, Felina. Ipanmon ti maletam iti bakante a siled. Sige, Jerome. Inka isuro kenkuana ti bakante a siled. Lolo? Siak ti masurot, ket ditoyen balay nga agnaed ni Felina. Ngem, Lolo. Sayaatem ti pannakilangenmo ken ni Felina, Jerome. Diak kayat a saktam ti riknana. Oh, makitam? Kayatnak a talaga ni Lolom a para kenka. Isu a kunana a ditoyakon balayyo nga agnaed. No siak ti masurot, diak kayat nga agnaedka ditoy. Uray ania ti ibagbagam, agnaedak ditoy balayyo. Nagpintas metten daytoy siled a para kaniak. Kas met la iti siledko a napintas. Felina, saanko a kanunongan no aniaman ti nagtultulaganyo ken ni Lolo. Nalpasen ti tulagan da Lolom ken dagiti dadakkelko. Nga agkallaysata, apaman a makalpasta iti panagadalta. Saanko a kanunongan dayta a tulaganyo. Basta agyanakon ditoy balayyo, ket awanen maaramidam. Nagbayag a saanak nga im-immay ditoy kabatoan. Ket sapay la koma ta mairana nga umay ditoy ni Jerome. Manglimlimoak a baket. Ta Tapno awan makailasin kaniak ditoy. Nangruna da Auntie Gloria ken Sheila. Ay, sapay la koma ta umay ni Jerome. Kayatko a makita ken makasarita. Naimbag man ta nakapasiarka, Jerome. Wen, Auntie Gloria, ta kayatko a damagen no nagawiden ni Katrina. Apay, namnamaem kadi nga agawid daydiay? Wen, Auntie. Ay, diak ammo no sadino ti nagturturonganna. Saanmo nasapulen pay. No kayatmo, ni laengen Sheila ti agbalin a gayyemmo. Napintas met diay anakko. Sheila! Umayka man ditoy! Adda ni Jerome! Saanyon nga ayaban, Auntie. Saanak met laeng a makapagbayag. Jerome, ni laengen Sheila ti agbalin a gayyemmo. Awan met dakesna? Auntie, ibagayonto koma ken ni Katrina nga umay idiay balay. Kayat a makasarita ni Mama. Ni laengen Sheila ti mapan idiay balayyo. Kaskasukat ni Katrina. Isu laengen ti ikkan ni Mamam iti gunggona. Saan a mabalin, Auntie. Gapu ta ni Katrina ti kayat ni Mama a makita, saan a ni Sheila. Napimpintas ni Sheila. Ala, Auntie, agpakadaakon. Agsubliakto manen inton addan ni Katrina. Hi, Jerome. Ha? Kumustaka? Addaka met gayam ditoy balaymi. Sige, agpakadaakon. Ay, saan pay. Ditoyka pay balay. Agmeriendaka pay. Saanen. Sige, agpatuloyakon. Saan man, Jerome. Ala, agsarsaritakayo pay, ta innak mangisagana iti merienda. Rumarakon. Sige, itulodka agingga iti pagurayan iti lugan. Saanen. Kayatko pay ti agpasiar idiay kabatuan. Kayatko ti mapan idiay. O sige, kuyogenka. Kayatko ti mapan idiay balay. Ngem amangan no adda idiay ni Auntie Gloria. Amangan no ania ti aramidenna kaniak. Isu nga aglayonak lattan idiay sentro. Saannakon a kuyogen, Sheila. Saan man. Ha? Ni Jerome. Kaduana ni Sheila. Mangliklikak a dagus. Apay a nagkuyogda? Nana, mabiit laeng. Siak ti ay-ayabanna. Partakak pay ti magna. Saan a mabalin a makitanak ni Sheila. Madlaw ngata ni Jerome a ti baket ket isu ni Katrina a nanglimlimo laeng. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agyamyaman ni Katrina gapu ta nasayaat ti lakay a nangtulong kenkuana, ket pinagnaedna pay daytoy iti balayna. Iti maysa nga aldaw, napan ni Katrina idiay kabatoan a sigud nga ayuyangna. Ta bareng makitana idiay ni Jerome, ngem napaay daytoy. Iti dalan, nasalawna da Jerome ken Sheila, ngem nagdardaras a simmiasi iti dalan. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ditoy ti pagnaak. Apay a nagkuyog da Sheila ken Jerome? Nana, mabiit laeng. Siak ti ay-ayabanna. Partakak pay ti magna. Saan a mabalin a makitanak ni Sheila. Mabiit laeng, Nana. Partakak pay ti magna. Ket aglingedakon iti karuotan no surotennak pay laeng ni Jerome. Asino daydiay a baket? Am-ammom kadi? Apay a kayatmo a kasarita? Saanko nga am-ammo. Apay ngarud a kayatmo a kasarita? Sa pay nagngirngir ti suotna. Kua, kayatko la nga ikkan iti tulong. Tulong? Ania a tulong ti ipaaymo kenkuana? No kuarta, itedmo la kaniakon. Imbag la a kuartak. Sige, innakon. Kayatko ti agpagnapagna, ket dinakon suroten pay. Napanen. Naatap kaniak ni Jerome. Ngem sige laeng. Liklikannak latta. Ngem inton agangay, ammok nga agayatkanto met kaniak. Wen, Mama, aggustoak ken ni Jerome. Idi damok pay la makita. Ket kayatko nga isunto ti agbalin nga asawa. Uray siak, Sheila. Isu ti kayatko a makatuloyam, gapu ta kunam a baknang. Baknang a talaga, Mama. Nasayaatto ti biagmo no bilang, Sheila. Wen, Mama. Isu a padasekto man a sarungkaran idiay balayda. Makigayyemak kenkuana, agingga nga agbalinkami a nasinged. Ay, saanak a makaturog a mangpampanunot kada Sheila ken Jerome. Apay ngata a nagkuyogda? Agam-ammoda met gayam. Kayatko koma a makasarita ni Jerome, ngem saan met a mabalin gapu ta adda ni Sheila. Sayang. Saan a bale, baliwakto manen ti mapan idiay kabatoan. Bareng agranakaminton ken ni Jerome. Maturogak ketdin, ta masapaak pay nga agriing inton bigat. Sige, Apong, agarmusartayon, ta sumrekakon idiay pagadalan. Wen, apok, nagsapakan a nagriing. Wen, Apong, ta diak kayat ti maladaw idiay pagadalan. Ket, adda kadi met laeng gagayyemmo iti immalisam a pagadalan? Wen, Apong. Aduda a nagbalin a gagayyemko. Nasayaat no kasta. Ngem piliem ti pakigayyemam a, apok. Ta adda gayyem a saan a nasayaat ti ugali ken aramidna. Wen, Apong. Agsingsingpet ken agan-anuska latta, apok, tapno maragpatmo ti kayatmo a ragpaten. Hello, miss. Asinoka? Apay nga addaka ditoy paraangan da Jerome? Gayyemnak ni Jerome. Sika? Asinoka? Kapin-anom ni Jerome? Siak ti asawana. Ha? Asawana? Adda asawa ni Jerome? Imposible! Agurayka. Ania ti gagaram iti asawak? Ta apay nga immayka? Kayatko la a sarungkaran. Oh, Felina, Sheila, addakayo met ditoy paraangan. Apay a saankayo a sumrek? Saanen, Mama. Ngamin, pumanaw met la a dagus ni Sheila. Ay, saan, Auntie Nena. Saanak a pumanaw. Kayatko a makita ni Jerome. No kasta, umaykayo, sumrekkayo. Adda ni Jerome iti siledna. Innak biit ayaban. Saanen, Mama Nena. Diyon ayaban ni Jerome. Pumanawen ni Sheila. Gapu ta awan met ti rumbeng a pagsaritaanda ken ni Jerome. Apay nga awan? Iparitmo kadi ti panagsaritami ken ni Jerome? Imposible met a nga asawanaka. Ah, sige, umaykayo. Umunegkayo. Wen, Auntie, umunegak. Ne, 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 ne. Nagpuskolen ti rupana. Immunegen. Ala, umaykan, Felina. Umunegka. Agsasangokayo a tallo kada Jerome. Wen, Mama Nena? Ita man pay nga inawagannak iti mama. Kasta ti kayatko a yawag kadakayo manipud ita. Ala, awan parikut iti dayta. Ania kadi ti ibagayo a dua? Agreprepasoak ngamin. Bay-am pay laeng dayta panagripasom. Nangngegmo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agreprepaso. Isu a mabalin kadi? Pumanawkan. Awan babainmo? Uray sika, awan met lat babainmo. Ngamin, asawa, kunam ketdin kenkuana? Sheila, nakaumayka man. Nakitam kadin ni Katrina? Saan pay. Kua, no mabalin, agsaritata a duduata, Jerome. Di la mabalin a paruarem daytoy a bruha? Ha? Sika ti rummuar! Balayko met la daytoy. Isu a sika ti rumbeng a rummuar. O, kasano, Jerome? Rummuarak kano? Sapay adda kayatko nga ibaga maipapan ken ni Katrina. Asino a Katrina dayta? Sige, rummuarka, Felina. Agsaritakami pay ken ni Sheila. Kinapudnona, awan pay maipadamagko maipapan ken ni Katrina. Gapu ta agingga ita, saan a nagaw-awid. Ngem baybay-amon ni Katrina. Saan a bale, ta addaak met. Sadino ngaruden ti ayan ni Katrina? Nalabit a simmuroten iti lalaki. Ania? Wen, playgirl ngamin daydiay a babai. Kinapudnona, agsusukot ti boyfriend-na. Ket baknang a lakay tay naudi a boyfriend-na. Isu siguro ti simmurotanna. Saanak a mamati kadagiti ibagbagam. Apay a saanka a mamati, ket ibagbagak ti pudno? Nasingpet ni Katrina. Aginsisingpet la daydiay. Pangngaasim, Sheila. Iti kanito a makitam ni Katrina, ibagam nga umay ditoy balay. Apay kadi a kayatmo a makita daydiay a babai? Ket addaak la ngaruden. Basta kayatko a makita. Sige. Ngem, mabalin kadi ti makisinninged kenka? Ha? Sarungkarannak koma met idiay balay. Sige. No kasta, agpagayamtan? Wen, awan parikut iti dayta. Asino diay agnagan iti Sheila, nena? Nagipulong kaniak ni Felina. Pinaruar kano ni Jerome ni Felina gapu iti daydiay a Sheila. Gayyem ni Jerome ni Sheila, Papa. Apay ngarud a pinaruarna ni Felina? Gapu ta saanda nga agkinnaawatan ken ni Sheila. Nasakit ngamin ti panagsasao ni Felina. Isu a daydiay, balsen met ni Sheila. Ngem rumbeng a ni Sheila ti pinaruarna, saan ket a ni Felina. Papa, nakadkadlaw a saan a kayat ni Jerome ni Felina. Saan a mabalin. Isu ti kayatko nga ikallaysana. Awanen sabali pay. Ubbingda pay, Papa. Nalpasen ti tulaganmi kadagiti nagannak ni Felina. Nga inton makalpasda iti panagadalda, agkallaysadan. Papa. Siak ti masurot, nena. Gapu ta pagsayaatan ni Jerome ti pampanunotek. Ngem depende dayta ken ni Jerome, Papa. Nasayaat ti pamilia da Felina. Awan ti pakasarsaritaanda a madi. Baknangda pay. Isu nga awan dakesna no agkatuloyan da Felina ken Jerome. Umadalin ti graduation-mi iti high school, Apo. Kamaudiananna, agturposak met laengen iti sekundaria. Wen, apok, nasayaat no kasta. Ket ag-enroll-akto met laeng iti kolehio ditoy lugartayo. Wen a, apok. Ikagumaam ti agadal. Wen, Apo. Imbagak metten kadagiti annakko a tulongandaka iti pinansial. Ket wen, kunada. Kas panangsubadda iti panangkadkaduam kaniak ditoy balay. Apo? Addanto kano gundaway nga agbakasionda ditoy. Rumbeng laeng nga agbakasionda, Apo. Iti kasta, makadennayo met dagiti annakyo. Baknang ti nakiasawaanda. Ket saanda a kayat ti agsayang iti oras. Pasig a trabaho ti adda iti panunotda tapno saan a maksayan ti kinabaknangda. Isu a dayta, awan panawenda nga agbakasion. Ngem sapay koma ta tungpalenda ti nasaoda nga iti mabiit ket sumarungkarda ditoy. Sapay koma, Apo. Rumbeng laeng a kasta ti aramidenda. Nagbiit ti aldaw, Jerome. apok. Nakalpaskan iti kursom. Ket mabalinen a sika ti mangi-manage iti negosiotayo. Wen, Lolo. Ken kangrunaanna, agkallaysakayon ken ni Felina. Diak pay kayat ti agkallaysa ita, Lolo. Kayatko pay nga adalen a naimbag ti maipapan iti negosio. Ngem kaano nga agkallaysakayo ken ni Felina? Kanayonnak a rengrengen ni Felina nga agkallaysakayon. Basta diak kayat ti agkallaysa ita, Lolo. Apok, kayatko a sakbay a pumusayak ket makitak ti panagkallaysayo ken ni Felina. Atiddog pay ti biagyo, Lolo. Basta agkallaysakayon, dayta ti nasken. No agkallaysakami ken ni Felina, amangan no saanak a maka-concentrate iti negosiotayo. Ngamin, ammoyo met ti ugali ni Felina. Ti kayatna ket isu ti matungpal. Ti kayatna, isu lattan ti masursurot. Ania? Isu a lipatenyo pay ti maipapan iti kallaysa, Lolo. Ta kayatko pay nga ipamaysa ti negosiotayo. O, sige. Sika ti makaammo. Ngem sakbay a matayak, kayatko a makita ti panagkallaysayo. Naimbag nga orasyo, sir. Kasta met. Sika kadi ti kabarbaro a designer ditoy kompania? Wen, sir. Nakitak dagiti designmo a gown ket nagpipintasda. Pagyamanak, sir. Sige, ituloymo ti trabahom. Sige, sir. Agyamanak ta magustuanyo ti designko. Hoy, babai. Sika kano ti kalaingan nga agdisenyo iti bado ditoy kompania? Ha? Ma'am, ania ti maipaayko? Kitaek man no talaga a nalaingka. Kayatko a sika ti mangaramid iti disenyo para iti wedding gownko. Ma'am? Dina kadi am-ammo? Siak ni Sheila, ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome, ti akinkukua iti daytoy a kompania. Ha? Sige, agtrabahoka. Diak kayat a dayta la agtugtugaw ti ar-aramidem. Tapno adda serbi ti panangsusueldo ti kompania kenka. Ditakan. Napanan. Jerome? Wen, malagipko ni Jerome. Kasla, isu nga agpayso ni Jerome. Ngem, apay a dinak malasin? No kasta, kompaniada daytoy nastrekak? Awanen, Sheila. Naungawen ti negosio. Inungaw ni papam. Agasem, adda gayam sabali a babai iti biagna. Ket isu ti nangar-aramatanna iti kuarta. Agingga nga in-inut a narpuog ti groseria. Kasanota itan, Mama? Awanen a. Daytoy la balay ti namnamata ken ti daga. Ilakoyon, Mama. Kasta ti pampanunotek. No saanyo nga ilako, pangalaantayo ngarud iti igatangtayo iti kanentayo. No apay ngamin a dimo intuloy ti panagadalmo, di adda koma natalged a trabahom ita. Ala ketdin, awanen ti adu pay a sao, Mama. Ilakoyon ti daga. Puera daytoy balay. Gapu ta awan pagnaedantayo no ilakoyo. Sige. Mangkitaak iti buyer. Ah, ammokon, Mama. Ni Jerome. Wen, umasidegta kenkuana. Ta isu ti manggatang. Ilakota ti daga iti nangngina. O sige, ngem kasano a makasaritata? Mapanta idiay balayda, ket kasaritata ni Jerome. Ania, ilakoyo ti dagayo? Wen koma, mabalin kadi a dakayon ti manggatang? Auntie Nena, ni Jerome ti nalagipko a manggatang iti dagami. Isu nga immaykami. Ah, kasta kadi? Mayat ti lokasion ti daga. Mabalinyo a patakderan iti dakkel a balay. Ah, sige, ngem kasaritak pay ni Jerome. Isu ti mangeddeng no gatangenmi ti daga wenno saan. Kasta gayam, Mama. Ilakoda diay daga da Sheila? Wen, anak. Ngem panagkunak ket nasaysayaat no sika ti manggatang, ngem ti gatangen ti sabali. Ta iti kanito nga agkitakayo ken ni Katrina, ket mabalinna a sublien kenka. Wen, Mama. Nasayaat dayta a nakunayo. Ket kasano, anak? Gatangenta ti daga? Wen, Mama. Malagipko man, iho. Manon a tawen ti napalabas, ngem dikay pay nagkitkita ken ni Katrina. Wen ngarud, Mama. Sapay koma ta agsabat pay ti dalanmi. Jerome, nagpaaramidak iti disenyo ti trahe de bodak idiay kabarbaro a designer ti kompania. Kitaek man no talaga a nalaing. Trahe de bodam? Wen, kayatko a nakasaganan ti amin a maaramat para iti kallaysata. Ania? Mayatka man ken saan, talaga nga agkallaysatan, Jerome. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakalpas ni Katrina iti panagadalna a komersio. Nakastrek iti trabaho iti kompania da Jerome kas maysa a designer iti badbado. Nagpaaramid met kenkuana ni Felina iti design ti aramatenna a trahe de boda inton kaaldawan ti kallaysada. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Trahe de boda? Wen, kayatko a nakasaganan ti amin a maaramat para iti kallaysata. Ania? Mayatka man wenno saan, talaga nga agkallaysatan, Jerome. Diak pay kinanunongan dayta a banag. Awan pay dayta iti panunotko. Agpapan pay? Ket no napintas ti design ti trahe de bodak nga aramiden daydiay a designer, ipadaitkon a dagus. Ngem no saan a napintas, paikkatko laengen daydiay a babai. Ta awan met gayam serbina. Sayang laeng ti maisusueldo kenkuana. Awan karbengam a mangpaikkat iti uray asino nga empleado iti kompania. Agbalinakto nga asawam, Jerome. Ngarud, adda karbengak a makibiang iti kompaniayo. Oh, kasano, nena? Gatangenyo ti daga nga ilaklakomi? Dika agganat, Gloria. Nasken a mapan pay kitaen ni Jerome ti nasao a daga. Kaano ngamin a mapanna kitaen? Ngem no diyo masango, di ilakomin iti sabali. Ne. Saan a, dakami ti manggatang. Apay, rush kadi a talaga? Wen a, kasapulanmi ti kuarta. Gapu ta nabankrupt ti negosiomi. Ket pangusaranyo iti paglakuanyo iti daga? Siempre, para iti pagbiagmi nga agina. Alangan nga agbisinkami. Saanyo kadi a pagnegosio? Makitanto latta. Basta ilakomi ti daga, tapno saankami nga agbisin. Ala, dika agdanag, Gloria. Umaykaminto, ket kitaenmi ti ilaklakom a daga, ta talaga a gatangenmi. Kumusta ti kompania, anak? Awan parikut, Mama. Saanka kadi a makumikom? Mapanta koma kitaen ti ilaklako ni Gloria a daga. Sige, Mama. No adda koma ni Katrina, dina itulok nga ilako da Nana Gloria ti daga. Ayan ngata itan ni Katrina? Agparparikna kaniak nga agkitakaminto met laeng, Mama. Manon a tawen ti napalabas. Nalabit, nakagraduar koma itan no nagtuloy iti panagadalna. Wen ngarud, Mama. Kaasi met daydiay a gayyemmo. Diak malipatan ti kinasayaatna. Naamo ti rupana. Agsubli-subli iti lagipko ti rupana. No makitam ita ta balasangen, mairupaam ngata? Diak la ammo, Mama. Ay, sabagay, no kadagitoy a panawen, ti ubing a napintas, ad-addan a pumintas daytoy, ket balasangen. No ammona ti manguros iti bagina, ta ag-make-up pay ti dadduma. Mama. Ala, kitaem no ania nga aldaw ti bakantem, anak. Ta data a dua ti mapan mangkita iti daga. Oh, apok, addaka met. Wen, Lolo, kayatkayo a paramanan iti merienda. Impalutok iti babaonenmi idiay balay. Sika talaga. Lumukmegak no kasta ti ar-aramidem. Wen a. O sige, Lolo. Kanenyon daytoy merienda. Agyamanak, apok. Talaga a maikarika nga agbalin nga asawa ni Jerome nga apok. Ngem, Lolo, kaano kadi nga agkallaysakami ken ni Jerome? Nabayag a nagur-urayak. Nakalpaskami metten iti panagadalmi. Ngem apay a saankami pay laeng nga agkallaysa? Dika agdanag. Kasaritakto ni Jerome. Lakaykayon, Lolo. Sige kayo. Amangan no diyonto makita ti agbalin nga annakmi ken ni Jerome, no mabayag pay ti panagkallaysami. Ania ngamin aya ti ar-aramiden ni Jerome ta dinakan ikallaysa? Ibagayo kenkuana, Lolo. Kinapudnona, nagpaaramidak iti design ti trahe de bodak. Ket no magustuak, ipadaitkon a dagus. Nasayaat no kasta, apok. Isu a kasaritayon ni Jerome, ta agkallaysakamin, Lolo. Ania kadi ti ar-aramidem, Jerome? Kaano nga ikallaysam ni Felina? Ubingak pay, Lolo. Diak pay kayat ti mangasawa. Ken awan pay dayta iti panunotko. Nakaituon ti panunotko iti kompaniatayo. Ket kaano ngarud nga ikallaysam ni Felina? Kayatko a makita ti panagsimpam sakbay a matayak. Unaykayon, Lolo. Sipud pay kastan ti ibagbagayo. Urayem kadi a lumakayka sakbay a mangasawaka? Dikay agdanag, Lolo. No makitak ti babai nga ay-ayatek, ikallaysak a dagus. Adda ay-ayatem a sabali? Wen, Lolo. Isu ti ur-urayek. Ni Felina ti kayatko nga ikallaysam. Ket dika agsukir kaniak. Ania ti makunayo iti daytoy a daga, Auntie Nena, Jerome? Wen, napintas. Magustuak. Uray siak, magustuak. Ket kaano ngarud a gatangenyo? Sige. Pagsasaritaantayon dayta a banag. Nangina, ngem ammomi a kabaelanyo. Ken maysa, saankayo nga agbabawi a manggatang, ta patad daytoy a daga. Wen, awan ti makunak. Gatangenmi, ket saankaminto nga agbabawi a manggatang. Addaakon, Apong. Apong, addaakon. Saan a sumungsungbat ni Apong? Amangan no adda iti siledna. Ti nasayaat, Innakon agpelles, ta ilutok ti ginatangko a sidaen a paboritona. Mangantan, anak. Immunan ni lolom itay ta mabisin kano. Wen, Mama. Magustuam kadi ti sidaen? Wen, Ma. Ammoyo met a saanak a napili iti sidaen. Ala ngaruden, mangantan, anak. Tapno makainanaka metten. Mama, naibagayo kadin ken ni Lolo nga adda gatangentayo a daga? Ay, saan, anak. Ammom met ni Lolom, kontra iti aniaman a desisionko. Sabagay. Isu nga uray diak ipakaada kenkuana. Saan a bale, ta saan met a dakes ti aramidenta. Ni, apay ngay? Saan met a kinnan ni Apong dagitoy insaganak a pangagsapaanna? Ken daytoy nakalasin a kanenna iti aldaw. Pulos a saan a naksayan. Apay ngata? Rumbeng a naibusna dagitoy linutok a para kenkuana. Ta sigud met a maibusna amin nga ibatik a kanenna. Innak man kitaen iti siledna. Amangan ketdi no adda met rikriknaenna a dina man la imbagbaga kaniak. Ha? Nakaidda iti kama a matmaturog? Asitgak man laengen ta riingek. Apong? Apong? Ne, apayen? Apong? Kasla saanen nga umang-anges. Apong! Apong! Hello, Manang Sara. Agyamanak ta sinungbatam ti awagko. Hello, Katrina. Apay nga agsangsangitka? Ni Apong, itay riingek ta mangankami koma. Nalamiisen a bangkay. Ania? Diak ammo ti aramidek, Manang. Addaak la ditoy abayna. Diak ammo ti aramidek. Ni Tatang. Awanen. Wen, Manang. Ania ti aramidek? Ala, agpatulongka pay laeng kadagiti kaarrubatayo dita. Ta awagak ti kabsatko, ket ipakaammok nga awanen ni Tatang. Wen, Manang Sara. Umaykayo koma dagus. Wen, sige. Umaykami. Agyamanak, Manang. Kasta pay ngarud. Bye. Apay met, Apong? Apay a dika man la nagpakada kaniak? Apong! Apong! Ala, huston, balasangko. Sumardengkan nga agsangit. Nana, agyamanak iti panangtulongyo kaniak a mangasikaso iti bangkay ni Apong. Awan aniamanna, balasangko. Awanen ni Apong. Nadanonko latta a nalamiisen a bangkay. Awan kadi ti rikriknaenna? Awan met, Nana. Ay, ania ngarud ngay? Kasta met ti napasamak iti daydi asawak. Sabali ti pagturturoganna, ta dina kayat iti silidmi ta nabara kano. Kalpasan a nakalutoak iti parbangon, napanakon idiay uma ta agkaliak iti kamote. Pangngaldawen idi sumangpetak, ket nakitak a saan a naan-ano ti linutok. Masdaawak no apay a saan a nangan. Ken diak nauray a simmurot idiay uma, ta gayam maysan a bangkay. Nana. Ngem ala, ania ngarud? Dita siguron ti nagpatinggaan ti biagda. Nana, nagsakit para kaniak ti ipupusay ni Apong. Ngamin, isu ti nangtulong kaniak tapno maikkanak iti namnama iti daytoy a biag. Wen, balasangko. Ammok dayta. Dakkel ti naitulongna iti biagko, nana. Isu a nasakit kaniak ti ipupusayna. Tatang, pakawanendakami koma iti kabsatko. No ita la manen a nakaumaykami, pakawanendakami, Tatang. Manang. Maysa a tawen ti napalabas, sipud naudi a simmarungkarkami ditoy. Tatang, pakawanendakami koma. Ammo ni Apong a makumikomkayo la unay, Manang Sara. Tatang, pakawanendakami koma iti kabsatko. Ita ta naitabonen ti bangkay ni Tatang, kayatko a ditoyka latta balay nga agnaed, Katrina. Saanka koma a pumampanaw ditoy. Manang. Kasla sikan ti buridek a kabsatmi. Ta imbilangdakan a kabsatmi. Wen, Manang, ammok dayta. Gapu ta timmulongkayo iti panagadalko, agingga a nakalpasak. Pagyamananmi, gapu ta nagtalekka ken ni Tatang, ket nakipagnaedka kenkuana, ket sika ti mangas-asikaso kenkuana. Nasingpet ni Apong, awan makunak kenkuana. Agyamankami unay kenka, Katrina. Ti awanan bain a designer? Naka-leave gayam. Apay kadi a masuronka iti kabarbaro a designer? Gapu ta aginlalaing. Dina siguro ammo ti agdesign iti trahe de boda. Isu a nag-leave. Ipaaramidko laengen iti sabali. Naka-leave, gapu ta pimmusay kano ni apongna. Nagadu a rason. Ala, agawidka ngaminen. Ania ngamin ti ar-aramidem ditoy opisinak? Kayatka a bantayan. Awan gapuna tapno bantayannak. Sige, agawidkan tapno dika mangsinga. Hello, Jerome? O, Sheila. Ania ti masapulmo ta immayka ditoy opisinak? Kayatko la a maammuan no kaano a bayadanyo ti daga a gatangenyo kadakami. Apay nga apuradokayo? Ngem, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Immayak ta kayatko ti makisarsarita kenka. Mabalin kadi a rumuarta? Ha? Inta la mang-restaurant. Siakon ti makaammo iti gastos. Saanen. Gayyemnak saan kadi? Wenno, saanak kadi a maikari a kas gayyem para kenka? Ala, rumuarta. Tangay lunch break metten. Nasayaat no kasta. Ni Sheila, adda kaduana a lalaki. Kasla ti kaduana. Kasla adda nakakitkitaak. Adda natnag ti lalaki a panyo. Innak pidoten, ta kamakamek ida. Ket isublik. Panyo a talaga toy natinnag ti lalaki. Adda nakaborda. Ket kasla naganko. Katrina ti nakaborda. Miss? Kukuak ta panyo nga iggemmo. Jerome? Ha? Agingga ita, iduldulinmo gayam daytoy panyok. Ha? Malagipko a daytoy panyok ti intedko idi a pinagpunasmo iti takiagmo a nadaraan idiay kabatoan. Katrina. Ania pay ti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimmusay ti lakay nga imbilang ni Katrina nga apong, nga isu ti nakatulong kenkuana tapno ad-adda a tumibker, nga uray ania pay ti mapasaranna a pannubok iti biag. Simmangpet met dagiti annak ti lakay tapno makitada ti bangkay ti amada. Kalpasan ngarud ti tabon, simreken ni Katrina iti trabahona. Mapan koma ag-lunch daytoy, idi nakitana ni Sheila nga adda kaduana a lalaki. Adda natnag ti lalaki a panio, ket pinidutna tapno isublina koma. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naganko ti nakaborda. Katrina. Miss, kukuak ta panio nga iggemmo. Jerome? Ha? Agingga ita, iduldulinmo gayam daytoy paniok. Ha? Malagipko a daytoy paniok ti intedko idi a pinagpunasmo iti takiagmo a nadaraan idiay kabatoan. Katrina? Jerome, wen, sika nga agpayso. Katrina, sika kadi nga agpayso? Siak, Jerome! Ti awanan bain a lalaki. Asino diay kaduana a babai nga atiddog ti buokna? Diak mailasin ta nakatallikod. Ha! Asino ngata daydiay a babai? Ta isu ti inikkanna iti importansia. Idinto ta siak a nangawis kenkuana ket nalipatannan. Ha! Ammoak man no asino daydiay a babai. Saan met ngarud a ni Felina. Diak ninamnama a ti kabarbaro a designer ti kompania ket sika. Talaga a dika nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome. Sabali ti adda iti panunotko a rupam. Ta rupam idi ubingka pay. Kastaak met. Dika nailasin idiay opisina. Nangruna pay ta naminsanka la idi a nakita idiay kompania. Diak ninamnama a dakayo gayam ti akinkukua iti nastrekak a kompania. Ad-addan a pimmintaska ita, Katrina. Ad-adda met a timmaerka. Isu a dika nailasin idi. Ti Jerome nga am-ammok ket nakuttong ken inosente ti rupana. Kasta ti rupak idi? Wen, ngem itan, nakataktaknengka a kitaen. Talaga a maysakan a boss. Mabainak pay idi a makisarita kenka. Oh, agyamanak ta nagkitatan. Nabayag nga inur-urayko daytoy a gundaway. Jerome. Agsubli-subliak idiay kabatoan bareng makitaka idiay. Ngem pulos a dika nakita. Nagsubli-sublika idiay kabatoan? Kasta ngarud. Uray siak, Jerome. Ngem, apay a saan man la a nagsabat ti dalanta? Nupay kasta, agyamanak ta nakitakan. Ti sapsapulak a gayyemko. O, ala. Kanentan dagiti inorderta, ta mapanta idiay kabatoan. Kailiwkon ti pul-oy idiay a sika ti kaduak. Addaka ditoy paraangan ti pasdek da Jerome, Sheila? Wen, ket sika, apay nga addaka met ditoy? Apay a kasta ti damagem kaniak? Idinto ta asawak ni Jerome. Ha? Asawa? Kaano pay? Sipud teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngem agingga ita a balasangtan, saankayo pay met a nagkallaysa. Apay, amangan met no dinaka kayat. Amangan no siak ti kayatna. Sika? Sika a mamirmiraot? Sige, para makita, Felina. Ala, pumanawkan ditoy sango ti pasdek ti asawak. Ta no saan, paulodka kadagiti security guard. Kunam no asinoka la unay? No nadekketka iti pamilia ni Jerome, kastaak met. Close kami ken ni Auntie Nena. Auntie kunak kenkuana, gapu ta sipud pay, agpagayamen ti pamiliana ken ti pamiliami. Uray ania pay ti ibagbagam, saanmon a mabaliwan a siak ti fiancé ni Jerome. Isu a no dimo kayat ti madaksan, nasaysayaat no pumanawka laengen. Ita la manen nga umayak ditoy kabatoan, ket sika ti kaduak. Agyamanak ta nagkitata met laengen. Kumustan ti biagmo? Siguro, addaankan iti asawa wenno kaayan-ayat? Awan pay asawak, ken awan pay kaayan-ayatko. Ni Sheila, asino iti biagmo? Nakitakayo a nagkuyog itay aldaw. Awan pakainaiganmi iti tunggal maysa. Napan idiay pasdek tapno agsingir, ket inawisnak a mangaldaw. Gapu ta mabisinak metten, isu a pinatgak. Agsingir? Ilaklakoda ken ni mamana ti dagayo. Naimbag laengen ta dakami ti pangilakuanda. Daga? Wen, nakitamin ti daga nga ilaklakoda. Ngem dika agdanag, gapu ta dakami ti manggatang, ket mabalinmo latta a sublien. Ha? Kinapudnona, maasian ni Mama kenka. Isu a kunana a dakami laengen ti manggatang iti daga, tapno inton agkitata, mabalinmo a sublien. Dagiti awanan bain nga agina. Kalpasan a binangkrapda ti negosio daydi papa ken mama, ilakoda ti dagami. Bay-am latta nga ilakoda kadakami. Saan a bale, isublik met la kenka. Ket dita, saandanto a makapagreklamo. Kasta kadi? Kasta met laeng ti nakuna ni Mama. No ammom la koma, idi pay laeng a kayatnaka a makita ni Mama. Diak kayat a mapukaw ti daga daydi Mama ken Papa. Kasta metten ti balaymi. Dagita a bambanag ti pakalaglagipak kadakuada. Tulonganka iti dayta, Katrina. No kasta, sika gayam ni Katrina. Napintaska, Katrina. Isu met la gayam nga inur-uray ni Jerome nga agsabat ti dalanyo. Madam? Wen, dayta ti pudno, balasangko. Inur-uraynak ni Jerome, madam. Ken uray siak, interesadoak a makakita kenka. Napintaska. Wen gayam, adda isagutko kenka. Ha? Adtoy. Kahita? Alahas. Nabayagen a kayatko nga ited daytoy kenka. Idi ubbingkayo pay laeng ken ni Jerome. Dayta laeng ta saannakan a nasarakan. Ha? Tinulongam idi nasugat ti takiagna. Ket kayatka idi a supapakan. Isu nga inggatangankan iti nangina nga alahas. Diak maaklon, madam. Nangina dayta. Saan a maibagay kaniak. Awatem koma, balasangko. Para kenka daytoy. Manon a tawen ti napalabas, ngem ita laeng a maitedko. Gapu ta itaka laeng a makita. Ditoy ti pagnanaedak, Jerome. Ket agyamanak iti panangitulodmo kaniak. Sige, umaykanto sarungkaran. Jerome, kayatko koma, ilimedta idiay pasdek nga agam-ammota. Ha? Apay? Kasta ti kayatko. Ilimedta latta koman. O, sige. Matungpal no dayta ti kunam. Nalpasen ti design ti trahe de boda, ma'am. Adtoy. Siguradoka? Napintas ti inaramidna a design. Ania ti makunam, ma'am? Adda kadi baliwak? Katrina? Oh, Jerome! Addaka gayamen ditoy pasdek. Ania ti ar-aramidem ditoy opisina ti designer? Umayko i-follow up ta impaaramidko a design ti trahe de boda nga aramatek no kallaysata. Kallaysa? Ania ti sasawem? Ma'am, awan kadi met laeng ti parikut iti disenyo? No kayatyo, padaityon. Wen, padaitkon. Jerome, ania ti makunam iti disenyo? Napintas ti disenyo, awan makunak. O sige, padaitko ngaruden. Siakon ti mangitulod dayta a disenyo kadagiti nalaing a dumadait ditoy pasdek, ma'am. Sumarunokayonton tapno maalaankayo iti measurement. O sige, agkapeka pay, Jerome. Agyamanak iti isasarungkarmo ita a rabii. Dinak inuray kalpasan ti trabaho. Amangan no ania ti makuna kaniak ni Ma'am Felina no makikuyogak kenka. Kablaawanka iti panagkallaysam, Jerome. Dimo nasasao kaniak nga agkallaysakayonton. Saanko nga ikallaysa ni Felina. Duada laeng ken Lolo a nagtulag maipapan iti dayta. Saanko nga ay-ayaten ni Felina. Baknang ni Ma'am Felina. Agpapan pay. Agpadaiten iti wedding gown-na. Aramidenna latta ti kayatna. Amangan no gumura kaniak, no maammoanna a sarsarungkarannak. Awan karbenganna a gumura kenka. Jerome. Iti kaanoman, awan panggepko a mangikallaysa kenkuana. Gapu ta maymaysa laeng ti napateg ditoy pusok. Awan sabali no di sika, Katrina. Lolo, madaman a madadait ti wedding gown-ko. Nasayaat met, Felina. Ay na, agbagaykayo la unay iti apo. Talaga, Lolo. Dakami ti agbagay. Pilpilitek ni Jerome nga agkallaysakayo. Ngem dina pay kano kayat ti agkallaysa. Matektekanakon nga agur-uray, Lolo. Amangan ngamin no agawen ti sabali. Saan a mapasamak dayta, apo. Napintaska. Isu nga ikallaysanaka ni Jerome. Hello, Manang Sara. Nakaawagka man? Kayatka laeng a kumustaen, adingko. Nasayaatak met, Manang. Dakayo, kumustakayo? Nasayaatkami met. Mangipaw-itak latta iti kuarta para kenka. Ha? Saanen, Manang. Kanayondak la a pawpaw-itan iti kuarta. Adda met trabahok. Paw-itanka para iti masapsapulmo dita balay. Ken ipaw-itanka met laeng para iti panggastos dita balay. Sige, Manang. Dakayo ti makaammo. Ala ngarud, urayem ti ipaw-itmi. Kasta pay. Bye. Bye, Manang. Agingga ita, nasayaat latta da Manang Sara kaniak. Imbilangdakon a kabsat. Isu nga am-odak a panunoten. Kayatdaka a tulongan, Katrina. Gatangenmi ti daga para kenka. No ilakoda ti balayyo, awan parikut. Madam. Kayatdaka a tulongan ken ni Jerome. Napagsaritaanmin daytoy a dua. Nasaysayaaten a dakami ti manggatang, ngem ti ilakoda iti sabali. Napateg kaniak ti dagami. Kasta metten ti balaymi, madam. Pakalaglagipak daydiay kadagiti nagannak kaniak. Wen, ammok dayta. Isu a bay-am ta dakami ken ni Jerome ti makaammo. Ngem, awan pagbayadko kadakayo, madam. Saan a parikut dayta. Pakaragsakan ti anakko ti kastoy nga aramidenmi. Isu nga awan parikut. Total, nasayaat ken nasingpetka a tao. Ngarud, tulongandaka. Kasano, Mama? Itan nga agbayad da Auntie Nena iti laklakota a daga. Agraman daytoy balay, ilakota metten. Ha? Ilakota iti nangina. Sadino ti pagnaedanta no ilakota? Nagadu dita ti mabalinta a pagnaedan. Sige, sika ti makaammo, Mama. Ala ngarud, urayenta da Nena, ken ti kaduada nga attorney kano. Nasken kadi pay ti attorney? Bay-am lattan ti napateg, mailakota toy balay ken ti daga. Ket addanton kuartata a dakkel a gatad. Nalpasen, Gloria, nakapagpinirmaantayon. Ken nayawatmi metten ti bayad. Wen, Nena. Kas iti tulagan, ikkandakayo iti maysa lawas a mangiruar kadagiti amin a gargaretyo. Ket panawanyon daytoy balay, gapu ta adda agnaed ditoy. Awan parikut. Ita met laeng, agibunagkamin iti alikamenmi. Nalpasen, Katrina, nagatangmin ti daga ken ti balayyo. Mabalinmon ti agsubli idiay. Saan pay nga ita, Jerome. Pabantayak pay laeng ti balay iti kaarruba. Sige. Manggitatayo iti ag-caretaker a tangdanantayo. Agyamanak unay, Jerome. Saan a rumbeng nga agnaed da Nana Gloria ken Sheila iti balaymo. Dakes ti ugali ken aramidda. Jerome. Panawen metten tapno panawandan ti balaymo. Sika ti akinkukua iti balay, gapu ta balay dagiti nagannakmo daydiay. Agyamanak unay kadakayo ken ni Madam Nena. Nakasaysayaatkayo. Umaykan, Katrina. Lunch break-an. Inta mangaldawan. Agawidta kano idiay balay ta nagluto ni Mama. Ngem. Saanmo a paayen ni Mama. Amangan no masair. Sige. Kababain met no paayek ti awis ni Madam Nena. Jerome! Ania ti ar-aramidem ditoy pasdek, Felina? Umayka sukonen, ta mapanta iti paboritok a restaurant. Adda pagnami ita ken ni Katrina. Ania? Napatpateg kadi kenka dayta a babai ngem iti siak? Wen. Ala, Katrina, intan. Agur-urayen ni Mama kadata. Hoy, babai! Adaywam ni Jerome. Siak ti fiancé-na. Ket no dimo adaywan, dakes ti aramidek kenka! Ania pay ti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige. Patgak ni Mamam. Kababain met no paayek ti awisna. Jerome? Ha? Ania ti ar-aramidem ditoy pasdek, Felina? Umayka sukonen. Ta mapanta iti paboritok a restaurant. Adda pagnami ita ken ni Katrina. Ania? Napatpateg kadi kenka dayta a babai ngem iti siak? Wen. Ala, Katrina, intan. Agur-urayen ni Mama kadata. Hoy, babai! Adaywam ni Jerome. Siak ti fiancé-na. Ket no dimo adaywan, dakes ti aramidek kenka. Saanka nga agaramid iti pakadadaelam met laeng, Felina. Saanko a kinanunongan ti tulaganyo ken ni Lolo a kallaysata. Dakayo laeng ti nagtulag. Kinasaritanan dagiti dadakkelko. Idi pay laeng. Agpapan pay. Ta saanak met nga immannugot. Saanka nga ay-ayaten, Felina. Isu a sardengannak metten. Wen, Manang Sara, awan parikut kaniak. Ken kasta metten toy balayyo. Dikay agdanag. Pinasimpak dagiti diding a nadadael. Sige, nasayaat met. Agpaw-itak latta iti kuarta para kenka. Nangruna pay ket kunam nga umadanin ti kallaysam. Wen, Manang, ket kayatko a dumar-aykayonto. Sige, matungpal. Sayang, no adda koma pay laeng daydi Apong, maimatanganna met ti kallaysak. Saan a bale, ta ammona a naragsak itan ti biagmo. Ala ngarud, Katrina, umawagakto manen. Kinumustaka laeng, ken tapno ibagak a paw-itanka iti kuarta. Wen, Manang, agyamanak. Agan-annadka a kanayon. Nangruna ket umadanin ti kallaysam. Bye. Wen, Manang, agyamanak manen. Bye. Agyamanak, Diosko. Ta iti likudan ti kinarigatko idi ubingak, napintas met a gasat ti impaaymo kaniak ita. Ipatpategdak da Manang Sara, ken ay-ayatennak met ni Jerome. Papa, kayat ni Jerome a yam-ammo kadakayo ni Katrina. Katrina? Lolo, yam-ammok kadakayo ni Katrina, ti nobiak. Saanak pay a nobio ni Jerome, sir. Ni Katrina ti naibagak kadakayo nga ur-urayek a babai, Lolo. Napintas. Agpayso kadi a nobiam? Wen, Lolo. Apay ngarud nga ilibakna? Gapu ta kadagitoy laeng a nagsarak ti dalanmi. Ngem idi pay laeng nga inayatko ni Katrina. Sige. Awan makunak iti dayta. No kasta, kanunonganyo ti ayan-ayatmi ken ni Katrina, Lolo? Ikallaysak a dagus, gapu ta agapurakayo met a mangasawaak. Ala, isaganayo ngaruden ti kallaysayo. Ha? Jerome. Wen, Lolo, agkallaysakamin iti kabiitan a tiempo. Ita la manen a makapaggigiddantayo a sumango iti lamisaan. Wen, Mama. Oh, Lolo, diyo kadi kayat ti sidaen a linuto ni Mama? Matmatmatanyo met latta ni Katrina. Gapu ta adda malagipko a karuprupana. Asino ti malagipyo, Papa? Diay damo a nobiak. Ania? Ni Lolo met. Damo a nobiayo, Papa? Isu ni Samantha Cruz. Malagipko pay laeng ti naganna. Samantha Cruz, Lolo? Nakura pay ti adda panagbiag ni Samantha. Ket saan idi a kayat daydi ina nga isu ti para kaniak. Agingga a binutbutengna. Ket immadayo ni Samantha. Sipud daydi, saanen a nagsaba ti dalanmi. Malagipyo pay la gayam dayta a pagteng iti biagyo, Papa. Mano a tawen ti napalabas, nasarakak daydi Veron, ti ina daydi amam, Jerome. Wen, Lolo, Naistoria kaniak dayta daydi Papa. Ket nalabit nga isu ti kagasatko daydi Veron a lolayo. Ngem, ania diay kunayo itay, Lolo? Karuprupa ni Katrina diay umuna a nobiayo? Wen, apok. Ni Samantha Cruz, a taga-Kabangibang nga ili, iti Barangay Nagtipunan. Lolo, ti ibagbagayo a Samantha Cruz ket Lola, ngem nabayagen a pimmusay. Ha? Isu ti ina daydi mamak. Kasta kadi? Lolam gayam ni Samantha. Isu met la gayam a karuprupam. Ala, situtulokak unay iti kallaysayo ken ni Jerome. Lolo? Nakasingsingpet daydi Samantha. Isu nga ammok a timmawidka iti kinasingpetna. Isu a kanunongak ni Jerome. Agkallaysakayon iti kabiitan a tiempo. Ania ti kayatyo a sawen, Lolo? Saannakon nga ikallaysa ni Jerome? Ladingitek, Felina, apok. Ngem agtalinaedkayo lattan nga agpagayam ken ni Jerome. Ngem apay? Ha, saan a mabalin? Gapu ta saannaka met gayam nga ay-ayaten ni Jerome. Ngem nalpasen ti tulagantayo, Lolo. Immannugot payen dagiti dadakkelko. Kasaritak dagiti nagannakmo. Ibagak a saanen a matuloy ti nabayagen a tulagan. Gapu ta saan a kayat ni Jerome. Saan a mabalin, Lolo. Nangnamnamaak a matuloy ti kallaysami. Ala, apok. Urayem lattan ti lalaki a para kenka. Gapu ta addaan gayamen iti nobia ni Jerome. Ket umadanin ti kallaysada. Unayen da Auntie Gloria ken Sheila. Talaga a binaybay-andan daytoy balay. Saanda man la a pinasimpa dagiti nadadael a diding ken bubong. Saan a bale, pasimpata ken papinturanta pay. Isublita ti sigud a langana. Agyamanak, Jerome. Ken dagiti alikamen, innalada amin. Awan imbatida. Idinto a saanda met a kukua. Simmangpetda idi ditoy balay nga ima-ima. Amin nga appliances ket kukuami. Ngem inramanda nga innala. Ala, bay-amon, ta sukatanta dagita nga appliances. Jerome. Saanta a baybay-an daytoy balayyo. Ta ammok met a daytoy laeng ti pakalaglagipam kadagiti dadakkelmo. Pudno dayta. Pasimpata daytoy balayyo, ta agnaedta met la ditoy. Kasta ti kayatko. Agnaedta idiay balay, ken agnaedta met la ditoy. Kasanon ti balay daydi Apong? Ti pagnanaedak ita? O, di agnaedta met la idiay. Nagadu man gayam a pagnaedanta. Wen a, pagsisinnublatenta a pagnaedan. Agyamanak unay kenka, Jerome. Ti pakaragsakam, pakaragsakak metten. Agyamanak iti panagayatmo. Agyamanak met iti panagayatmo. Ket iti mabiit, agkallaysatan. Kayatko, ditoy balay ti pakaangayan ti kallaysa. Matungpal ti kiddawmo. Siakon ti agaramid iti design para iti wedding gown ko, Jerome. O, sige. Kitaekto man inton malpasmo. Simple laeng ti kayatko. Diak kayat ti naarte a wedding gown. Sige, sika ti makaammo. Ala ngarud, adaywannak, dinak singaen. Ken maysa, adu pay ti aramidek a design. Amangan no diak amin kabaelan no addaka a makasinga. Ala wen. A, sige, panawanka pay ngarud ditoy opisinam, Apo Designer. Agsaritata iti nalapat. Maipapan iti ania, ma'am? Dayta ti ganabam. Daytoy pay. Sinipawmo ti imak? Ania ti mapaspasamak ditoy? Tulongannak, Jerome. Saanak a makatakder. Dinangrannak dayta a babai. Isu ti immuna a nangdangran kaniak. Idi ulitenna, sinipawko ti imana, sako induron. Ulbod! Sika ti immuna a nangdangran kaniak! Ala, Felina, tumakderka ditan, ta rummuarkan iti pasdek. Kasta itan ti tratom kaniak, Jerome? Rummuarkan, ket diak kayaten a riribukem ni Katrina. Pangngaasim, Felina, sardengamon ni Jerome. No talaga a kayatnaka, idi koma pay laeng nga inkallaysanaka. Mama Nena. Saanka koma a gumurgura, balasangko. Nasakit, Mama Nena. Wen, ngamin, nangnamnamaka nga inkallaysanaka ni Jerome. Awan sabali nga aramidem no di ti mangaklon iti kinapudno a saan a dakayo ti agkagasat ken ni Jerome. Nasakit. Kasla diak maaklon. Aklonem gapu ta dayta ti kinapudno a saan a dakayo ti agkagasat ken ni Jerome. Ket siakon ti mangawis kenka iti kallaysada. Saanakon a dumar-ay. Umadayoak laengen, Mama Nena. Agbakasionak laengen iti sabali a lugar tapno makailiwliwagak. Nasayaat dayta nga aramidem. Ket ammok a makasarakkanto iti lalaki a talaga a para kenka, Felina. Ay na, bagay la unay kenka dayta wedding gown mo, adingko. Bilibak kenka, ta nalaingka nga agdesign. Simple laeng, Manang Sara. Ngem bagaymo la unay. Nagminar ti talaga a kinapintasmo iti dayta a wedding gown mo. Agyamanak, Manang. Ket kas kiddawmo, dakami ken ni lakayko ti mangitulod kenka iti altar. Agyamanak, Manang. Dakayo laengen ti nabati a pamiliak. Isu nga agyamanak ta pinatganyo ti kiddawko. Ala ngarud, intayon idiay simbaan. Narigat no maladawtayo. Agdanag la ketdi ni Jerome. Naragsak a panagkallaysayo, Jerome, apok, Katrina. Agyamankami, Lolo. Agyamankami, Lolo. Kamaudiananna, nagkallaysaka met laengen, Jerome, apok. Sapay koma ta maipaayandak a dagus iti apok iti dumeng. Matungpal, Lolo. Ha? Lakayen ni Lolo, isu a patganta. Ipaayandak iti adu nga apo iti dumeng, a? Wen, Lolo, matungpal. Jerome! Ala, patgantan ni Lolo. Dayta ti kiddawna ket nasken a mapatgan. Mama, kasano daytan? Kitaem ti inaramidmo. Insugalmo ti naglakuanta iti daga ken balay. Naabak la ket ngarud. Saan a bale. Makasubbottanto. Awan kuartatan, Mama. Agtrabahoka tapno adda kuartata. Ha? Sadino? Agkatulong? Ha? Ditam. Uray ania a trabaho, basta agtrabahoka. Uray sika, Mama. Agtrabahoka met. Ania koma a trabaho? Di uray ania. Labandera no isu. Ha, ditam. Saanak a nairuam nga agtrabaho. Kasanota ngarud itan, Mama? Awanen pagabangta iti pagnaedanta. Papanawennata la ketdi ti akinkuka iti pagnanaedanta. Makisaritaka a naimbag. Insugalmo ngamin ti kuartata. Dimo kayat nga ipaiggam kaniak. Ania nga ita? Naungawen. Kasanotan, Mama? Sika gayam ti kanayon a saritaen ni Katrina kaniak nga ina ti asawana. Tunggal agsaritakami idi iti cellphone, madam. Dinakon awagan iti madam. Manang, kunam lattan kaniak. Napintaska. Ngem ad-addan a pimmintaska, gapu ta nasayaat ti kaunggam, Manang Nena. Pagkunaam met iti kasta, adingko. Gapu ta diyo intulok a mapukaw ti balay ken daga ti pamilia ni Katrina. Wen, adingko. Gapu ta ammok ti sasaadenna sipud ubing. Saanko a kapkapin-ano ni Katrina. Ngem impategkon kas kabsat. Gapu ta naanus ken nasingpet a nangay-aywan iti daydi tatang. Wen, ammok dayta, adingko. Ket ita, agtitinnulongtayo para iti pagsayaatanda. Addata manen ditoy kabatoan, Jerome. Wen, lumang-abta iti presko nga angin ditoy. Malagipko manen ti napalabas idi kanayonak nga umay ditoy. Ket ditoyko nga isangsangit ti sakit ti nakemko gapu iti kinaranggas da Auntie Gloria ken Sheila kaniak. Ditoyka met a nagam-ammo. Sika ti nangpasardeng iti dara ti takiagko. Malagipmo pay la gayam dayta? Kinuyognak a nagpasentro tapno ipaagasta ti sugatko. Ket pinakannak met idiay restaurant. Ket nabsogak iti pirmi. Gapu ta ammom a saandak a pakanen da Auntie Gloria. Gapu ta saanak a nakalaba a dagus idi. Ay, kaasika met iti kallabes. Ngem, simmangbay ti napintas a gasat para kaniak. Sika ti gasatko, Katrina. Sika met ti gasatko, Jerome. Napintas a gasat a simmangbay kaniak. Gapu ta nakaadalak la ngaruden, adukayo pay a mangipatpateg kaniak. Ket pagyamanak dayta a gasat a simmangbay kaniak. Ket, ala, agtinnulongta para iti bangonenta a pamilia. Tapno napintasto ti gasat dagiti agbalin nga annakta. Ay-ayatenka, Katrina. Ay-ayatenka met, Jerome. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.